Her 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 her. Belê belê cejna te pîroz be. Cejna te pîroz be mamoste. Ser serê me ser çavê me mamoste bi hêvî min ku tu baş be. Baş e elhamdulillah. Mamoste Musa Usman. Erê erê. Ji Cisr Şixûr e. Rîf Cisr Şixûr Şerqî ji muhafeza Idlib. Rast e? Rast e erê. Tu ji kîjan gundî yî? Selet Zuhur. Tu ji gundê Selet Zuhur ji Cisr Şixûr ji Idlib. Belê Erê. ana mişter gol ser YouTubeê gava ser gundê Bizêt û û vîdya tu tê diaxivî li cem me. Xortek xortek Bizêt fermo. Gundekî gundekî dayik e Bizota û Mişêrfê Selet Zuhur Eyn Hemra Balis Selet Zuhur Mezraet Bugdaş Likfêr Me'mel Sikkar û Balis vina hemû Kurd in. Baş mamoste xortekî yan ez nizanim ji mir nivîsand li ser YouTube'a me got eteheddak îza fî heda min cisr şixûr biyehkî kurdî. Min jî jêr nivîsand min got qebiltu tehedî. Qebiltu tehedî tehediya me Musa Osman e mamoste ye ez bi hêvî me tu xweş temaşevana re naskirin bide. Musa Osman kî ye? Ez mamoste û ez mamoste bi her du zimanê bi kurmancî û bi erebî. Û ez û ez bi serê bilind dibim ez bi zimanê kurdî biaxivim. Baş e mamoste me nas kir tu ji ku yê? Erê. Tu ji kîjan gundî yê? Rî Cisr Şixûr. Belê. Erê. Ez dixwazim ana ez nas bikim tu çawa û kengî tu fêrî zimanê kurdî bû? Erê, ji berê ji berê gundê me li Bizota yanî hemû gundê ji berê bi zimanê kurmancî biaxivin. Diştexalîn kurmancî hebûn. Yanî meselen dayika min, efwan bêrka min, kalê min, kal kalê min hemû vina bi kurmancî biaxivin. Diştexalîn kurmancî. Bavê min kêm zanî, dayika min kêma zanî ji bo çi ye? Ji bo nîv gundê me hene ereb û kurd hebûn. Ji berê ha na niha ji berê ji berê. Niha hemû gundê me kurd e. Bes ez li cameyê gava ez li cameyê ketim me zimanê kurmancî xandim û zimanê farisî û erebî û kurdî bi hev re xandim. Te çi xwend? Dîl cam'a. Edeb Erebî. Edeb Erebî. Gelî temaşevana dixwazim ji wer bêjim. Yani min got min got ji mamoste Musa re min got em ê bi zimanê Erebî derkevin. Nehkî bil lugha al-Arabiyya mşan ehlna bil بجسر الشغور يفهموا علينا مشان الكرد في جبل الأكراد مشان الكرد في عموم سوريا يفهموا علينا يلي نسيوا لغتهم هو أصر انه نحن نحكي باللغه الكرديه فهالحلقه هاي راح تكون باللغه الكرديه اجابه للطلب. Ez dixwazim ez dixwazim mamoste bi zimanê me biaxivin. Zimanê kurmancî Bahdînan. Bijî ji te re. Gelekî baş. Bijî ji te re. Ana ez dixwazim Gelek baş. Fermok. Ana ez dixwazim dixwazim em Kurda tu li rî Cisr Şixûr Şerqiyê. Yanî gundewarê pira Şixûr ya Rojhilat. Gelî temaşevana me Kurdanê min ji Cisr Şixûr Kurdê Cisr Şixûr muhafaza Idlib ji gundê Selet û Zihûr. Hemû ser sera û serçeva hemû mêvanê me. Jî. Ez dixwazim tu bêje tu wilo hinkî li biaxive li ser tewezû tewezûa Kurda li rîf Cisr Şixûr Şerqî. Li Erê. ku hene çi eşîr in hûn bi eşîra diaxivin ya we eşîr ji bîr kirine zimanê Erê. Kurdî tune ye hûn Erê. Kurd li wir li Cisr Şixûr muhafaza Idlib dibêjin em Kurd in yan na fermo ke biaxiv. Rast. Fermo. Niha niha li gundekî Cisr Şixûr bêşî gundekî bi zota ser çiya çiyayê bilind e çiyayê orta yanî Cebel Westanî. Belê. Gundekî orta ye ne mezin e teqrîben 3000 yan 40 4000 teqrîben. Vine hemû Kurd in. Gundê li Mişêrf dibê 2000 Kurd in. Li Mişêrf li Eyn el Hemra teqrîben 2000. Ne hemû Kurd in hene Ereb û Kurd in. Li Belis. Hene Ereb û Kurd in bes belis keçeka bi zêt e. Yani eslê wan bi zêt. Mesela Eyn el Hemra keçeka bi zêt e. Şêrfe keçeka bi zêt e. Yani hemû vina eslê wan jî bi zota. Bi zota ji navê vayê gundê ji kevna bi zota. Selet Zuhur hene ji kevnar Ereb û Kurd niha Kurd in û hemû teqrîben teqrîben hemû gundê me Kurd in. Bes hene eslê ji gundê me ji bi zota hene. Û ji nav zota hene hatin mesela ji Hemayê hatin. Zanî? Erê. Zota zota ew bizêt e. Tu ser bizêt dibê bizota. Wek hevî, wek hevî, wek hevî, wek hevî. Erê wek hevî. Niha mesela gundê Likfêr hemû Kurd in. Hatin ji ji Bakur. Ji ku ji Bakur hatin wallah nizanim. Bes vina Kurd in. Hemû Kurd in. Çar biran hemû. Li gunde li Kfêr çar biran. Mala Hesêno, Mala Emrûkê, Mala Cebo vina yani hemû navê wan Kurd in. Niha gundê meselen El Me'mel Sukker gundekî mezin e dibê 4000. Mesî 3000 4000. Henê henê malabat Me'mel Sukker hatin ji gundê me yani ji Sellet Zuhur meselen hatin an ji hema ji kevin hatin û ji çiyayê Kurd hatin yani zanî dîsa kiye meselen Belmîs Belmîs dibe 50-50 Kurd Ereb bencî bencî hatin ji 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 Kobanî yan Rîf Heleb Şerqî nizanim çi bes vina beraz in. Ezanim ji eşîretî beraz in. Niha ez biaxivim ji bo eşîret cem me mesela. Bes ez biaxivim diştexelim ser gunda Kurda. Yani ne dikevim mesela her malabatê mesela li gunda dordora Dordora Cisr Şuxur meselen zanî Malabat li gundê meselen dordora Cisr Şuxur bes ne ne gundekî Kurd e gundekî dibe deh bi dibe best bi Kurd in ne hemû Kurd in ez diştixelim bes serê gundê Kurd e yani hemû Kurd in yani û nêzîkê yani gundê Kurd nêzîkî wan li hev derê yani zanî Ez dest bikim lê gundekî Bizota. Li Bizota niha ne ji kevin ha niha ez dibêjim niha. Ji kevna hebûn ji bêj ji me yanî hebûn Reşwan, Şîxan, Milan, Şedadan. Vina çar eşîrat hebûn. Li Bizota. Dûre ketin li Eyn el Hemra û li Umşêrfe û li Sellet el Zuhur. Vina hemû ji Bizota. Bes gundekî li Kfêr gundekî kevnar e. Ne keçeke Bizota. Yek e. Ev gundekî yek e. Ê. Niha li Bizota hene du du eşîret bes. Beraz, Şeddadan û Şêxan. Mala Temro Berazî Şeddadan û Mala Bêt Mala Elî, Mala Hesen Necar, Mala Hemdo, Hecî Hisên vina Kurd Şêxan eslê wan hatêne ji Qertelê li li Efrîn. Ji Efrîn hatin nêzîkê nêzîkê Basûta û nêzîkê Xezewiyê. Ji vayê gundê teqrîben. Û heta niha mirovê wan werin cem min. Heta niha hemû malabat li Eyn el Hemra eslê wan ji kurê ji Bzot. Hene mesela Mala Elî û mela nizanim kê yanî hene şêxan katinê li Eyn Hemra mela Hemşo mela Bekro vinna Millan mela Genco mela bata min e Reşî Reşwan li Balis wek hevî keçike bi zot e şêxan lî lî lîmşêrfe sê eşîret hene nan çar çar ne ne sê çar hene mela Cafer vinna Reşwan xelkî Fir'ê Xalkan, eşîret Xalkan. Û hene mela mela hene mela mêrema vinna millan hatin ji dibê ji hema yan ji cezîrê nizanin. Û kevna vinna mela kevna hatin. Û hemû kurd in. Û mela Silêman miletê ji eşîretê Kitkan hatin ji Kobanî. Û mela Xido Berazî ji ku re hatin nizanim. Niha dikevin Selet Zuhur. Yani binêre niha gundê Cisre bizota ser çiya biştî wî mişêrfe biştî wî Selet Zuhur em dibin jêr. Em dibin dibin jîr. Li deştê yani. Belê. Zozan. Zimanê te gelkî xweş tê dibê deşt, zozan, tu gotinê kurdî xweşik zanê. Ya ez ez ferheng e. Gelî temaşevana. Dîsa ez dubare bikim. Ji xwe vîdyê vilo ez ji temaşevana re bêjim mamoste. Gelî temaşevana. Vîdyewatên wilo camêrê mîna merivê me, pismamê me, birayê me Musa Osman. Wallah hemû hemû milletê Kurd ser sera û ser çava û xêr hatin. Wallah elazîm ser sera û ser çava. Kurdê ji Idlibê ji Rîfê Rîfê Idlibê û ev qas vîdyo weqasî girîng û muhim e fe hêjayî ev vîdyo hûn parve kin bişarikî li ma çi bo hat. Yanî çi parve kin bila Kurdê me bibînin bê va miletê me jî li Idlibê hene. Erê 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 divê divê û her kes kurmancî divê zimanê wê fêr bibe. Divê. Ez ji temaşevana ji muşahidîna re dibêjim. Ez bêm Erê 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 divê her temaşîne dibêjin û her kes eslî wî kurmanc divê zimanê wî biaxive û bigire zimanê wî bese a wê winda bû a wê ekîd wê dîdî hîdî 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 winda dibe ekîd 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 û tu diye tu wê diye ne wanî. Rast rast rast. Fermo berdewam bik. Em dikevin Erê, niha em dikevin Selet-i Zuhur. Selet-i Zuhur ne kevnar e, Selet-i Zuhur keçika bi zêt e. Keçika bi zêt e. Niha li gundê me teqrîben hemû Kurd in. Teqrîben ha yanî dibe not û no not û neh bi sed Kurd in. Hemû Kurd in. Erê, ji berê Ji teqrîben heftî an heftî sala teqrîben hebû Ereb û Kurd. Bes niha niha hemû Kurd in. Hene mala reîsî li gundê Selet Zuhur çar, çar mala, çar mala, çar. Beşî mesela mala Hecî eslê wan ji mala Rustum, eslê wan cem li Cisr li Bizota û kortî wan li heta niha hene bi navê wan mala Rustum. Mala didine Mala Cafer ji eşîretî Reşwan Xalikan, fir'ê Xalikan û eslê wan ji Bizota. Û her û hemû gundekî Bizot zanim eslê wan Bizota. Hemû. Û Mala Sem'o eslê wan şêxan hatine ji Hema. Ji kengî nizanim dibê ji sed salek teqrîben. Û Mala Mala Ezîz Kurmanc ji Elî Zere hatine ji deştê Sirûcê, Rojhelat. Û hene mala Şêx vina mirime mala Mêrema yanî nefsê mala bat, Milan. Belê. Û hena mala Xidir ji eşîretê dibe ji eşîret Mûşan hatine ji Hema bes vina mala biçûk ne mezin e. Mala Şêx û mala mala Xidir vina mala mala biçûk e. Bes mala meselen Hacî, mala Cafer, mala mala Sem'o vina vina mala mezin e. Zanî? Yanî mala batê min e li Selet Zuhur hene, li Mişêrfe hene, li Eyn el Hemre hene û li Bizota hene. Û hemû xal û xarzê. Belê. Hemû ha, hemû xal û xarzê. Dîsa hene Mizraê Bugdaş eslê wan ji Elî eşîret Şeddadan hatine ew dibêjin ji Kobanî bes kengî nizanim. Bes ew dibêjin em Şeddadan ji eşîret Elî Zere. Şeddadan efwan. Dîsa em dikevin li gundê Likfêr. Likfêr hemû gundê çar çar biran e. Yanî kalî wan Selet Zuhur hejmara xelkê wê çi qas in? Çend hezar in? Teqrîben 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 3000 bes her kes nifûsî wî li Selet Zuhur dibe 6000. Okey. Baş. Tamam. Erê. Gundekî li Kfêr vegerin çar kala. Çar. Mala Hesîno, Mala Emrûkê, Mala Saliho û Mala Cebo dibe. Vina biran e. Û hemû Kurd çîxan hatine ji Bakur. Erê. Bêrka wan gotî. Tu dîroka wan zanî, tu zanî mal bi mal tu malê wan jî zanî. Erê niha Şêxê va şêxê Kurd ji ji Likfêr bes hemû ekîd yanî weciha eşîr weşa weciha eşîr û Malabat ekîd ji gundê me û ji Bizota niha li hemû şerqê Cisr Şixûr dibêjin Bizota nebi'il Kurd yanî kanî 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 Kurd e Bizot. Zanî Me'mel Sukkar hene meselen ez zanim meselen mala. Seydo Mela Temro ji bizê dikatin. Mesela Mela Hewaş, Mela Silêman, Mela Rehal vina ji Hemayê hatin û dibê ji Selet Zor hatin û dûra çûn Me'melê Sukker û niha li Me'melê Sukker rûniştin. Başûrî Me'melê Sukker yanî teqrîben nêzîkê nêzîkê gundê Likfêr teqrîben yanî bakur Likfêr başûrî Me'melê Sukker. Û hene malabat ji Cebel Ekrad katin ji Ligbênê, ji Dûrîn, ji Selma, Mala Dîko, Mala Sîno, Mala Xedûra. Zava min e, zava min e ji Mala Xedûra, Şêx Îbrahîm Xedûra. Û ew dibêje ez Kurd im. Û ew şêx a, ew yanî mille mille ew. Walla. Erê Mala Kinc jî, Mala Kinc ji Cebel Ekrad in ji Kibanê ne. Walla Kebanê hene Mala Fato Mala Fato mala erê erê Mala Fato û Mala والله مش بيك بس يا يا والله مرة هذينك از الكباني هبو يعني مشكلة الوير آه يعني نقل لك آه خاندن حاصدكن نقل لك كا ماموستا دقاكي اري بيش بيش Husam Deker ji mer dinivîsîne Heyakum Allah ena min Selma. Ser sera ser ala eynî û rasî ya ehle û sehlen. Selma. Ser sera û ser çava. Bi Kurdî تعرف تعرف تحكي كردي او لا عربي حصرا؟ اه يا اهلا وسهلا يا اهلا وسهلا بك كيجان كيجان افا كيجان حسام حسام دكر عم يسلم علينا يقول انه من سلمى سرسرا وسرچاوا سرسرا وسرچاوا وبنيرة ما مستعز نفقرم از بيجم اخذم بكرمانجي بعربي تناي كردي كردي اوكيش بولو تماشاواني ما هندك جرابي ما بعربي ابا اخذم اري نها نها از عربي نزانم برافو باخذ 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 كرمانجي حسام دبيجي حسام دبيجي دبي اس كردم اري انا كردي ولكن لا اتكلم الكردي ليست مشكله تستطيع ان تتعلم ابن العم على عيني وعلى راسي فرمو اكيد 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 كاليمن كاليمن سي زمان زاني سي سي عربي بيشي اكيد كردي اكيد اكيد كرمانجي كرمانجي عربي وتركي سي زمان زاني آه. وبيركا من وبيركا من براستي بآخذي كرمانجي وحتى عربي نزل بيركا من لا والله العظيم او بيجي مثلا بيجي مثلا خبز نزاني بيجي خبز بيجي خبج نزاني بيجي نزاني زماني بعربي جيران والله العظيم يا اي باش بري ez pirsa xwe ji te bikim ez ê gotina birêz Macid Abdullah bixwînim. Ew dibêje ew jî gelkî guh dide dîrokê dibê el Kurd fi tilke el menatiq usala أخي العزيز هم موجودين من العهد الأيوبي كأقرب تاريخ وأيضا موجودون في حريتان وكانت هنالك عائلة كردية من حريتان يعملون بالنجارة وصنعوا منبرا لصلاح الدين الأيوبي في حريتان والمنبر موجود في المسجد الأقصى اليوم وهم موجودون في بلدة طيبة الإمام أيضا في حماة باشە pirsa min ji te çima ah Husam Deker dibêje dibê ez ji eşîra Mûşanim Husam أخي حسام هي موش يعني سموها يعني سموها العشيرة على اسم المنطقة موش راست راست منطقة كردية باجير في موش شمال باجير كردستان موش تسمى تركيا هي منطقة انتم بس جيتوا لانه مع مرور الزمن كل شيء نسيتوا كثير امور للاسف طبعا نسبتكم الى موش وهي منطقه Mamoste çima Kurda çima Kurdê me li Cisr Şixûr zimanê Kurdî ji bîr kirin çima ji bo çi? Ji bo ji bo dizewicin jinek Ereb in. Belê. Erê. Ê çima a Ereb fêr nabe Kurdî çima ê Kurd dirin ser zimanê ji bo çi? Çima? Bo ji bo mêrek her dem derve mal e û jinek li mal e û Erebî dan dike zarokê we çi derkevin Erebî dan dikin. Ev yek ev sebebek. Ji pêvî wê xêr û. Xêr û dibe dûre ji deverê Efrîn. Eqreb mentiqe ji me Efrîn dibe 100 kîlometre. Erê. Efrîn. Bes Efrîn binîre binîre mamoste. Niha em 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 mala batê min ez dibêjim. Mala batê derve ez nebêjim. Ez ji te re dibêjim. Ser xwe zanî elaqat her dem hene mesela bisma min e li Tel Eranê her dem elaqat hene mesela abê min e Hec Mamo bavê Xelîl her dem were cem min û ez herim cem wî her dem merivê me ye li serê kaniyê li mala ji Hilêwe û Tewrat me çûm li serê kaniyê û cejna Newroz hazir bim 2000 2006 2007 2009 Cejna Newroza. Zanî? Xelkî Kobanî, mere me ye li Kobanî û hevalî me ye ji Kobanî yew gelek çûm. Vez vinna, vinna dibêj tirsin. Tu zanî siyaset behs kevin, dibê tirsin. Yew ez zanim hinek kesek zanî eslê wî Kurd a. Yaw fedî dikî dibêjî ez Kurd im. Yaw çi re yaw? Ji bo çi ye? Ji bo çi ye? Nizanim. Belê ji bo Wallah azim. Wallah azim merra mamoste carekî merra carekî mamoste ji gundê min gotî bese tu wî Ustaz Musa waz li sala çara hebûn li edeb erebî sala çara yani ser texerruc hebûn go çira tu naud amil bil hizb min go wallah ez wê hez nakim go wallah azim eger tu wî hizbê be's edu amil nake Tu wezîfet ne nebînî. Min got min nexwazim. Wallah العظيم. بيجي اشترى حسام بكر حسام بكر ايه اخي حسام انت عم تسالني يعني آه انتو آه يعني اصلنا من موش ايه اصلكم من موش منطقه موش منطقه راقيه مثل آه جبلنا جبل الاكراد منطقه جميله جدا في شمال كردستان تسمى بين قوسين تركيا آه يبدو والاكيد انتم من موش لانه لما بتقولوا نحن من عشيره موشان هاي معناتها انتم الاصل من موش ومن زمان جيتوا فمثل ما قال آه، اخي ماجد عبد الله انه بالزمن القريب من جيتوا في كثير منكم اجى مع صلاح الدين الايوبي ولكن ولكن الكثير من الكرد في سوريا جغرافيا سوريا ولا يعرفون بانهم كرد تعود اصولهم الى الحضاره الميتانيه الحضاره الميتانيه قبل الميلاد 2400 سنه كمان ما مستوى موسى ايه ما مستوى اف تشيروكا تشيروكا واز دبيجيم تو بي تو بي اخذ از راوستم المهم قضا ما تشوف جبل اكراد Sera û ser çava, ser sera û ser çava. Min got bismam, gava me çûm li havîn, li havîn hebû li gundê Kebanê, Kebanê yanî dibê emîr e û nizanim çi. Jinek emîr wek hevî, yanî navê kurd e, kurdî, navê kurmancî ne erebî, Kebanê. Elmuhim, li havîn hebû li gundekî Kebanê. Go me birs kir ji Bêre kalek. Eşîre we çi ye? Hûn kî ne? Hûn çi ne? Got walla em Kurd in û ji eşîret Mûşan. Got min got tu zanî ev li kî derî ne? Mûş. Got walla nizanim. Min got me xeber te bidim çîroka Xecî û Siyamend. Walla lazim me xeber bide Xecî û Siyamend û çawa mille Mûş teamulê kir Siyamend dûra Siyamend reviye û tarîf nas dike Xecî Xecê û dûra mir. Yaw ew bang kirin li gundê wan çi dibêje mamoste Mûsa zanî kalîme heft heft kalîme zanî wer her bibirsin Kî kî kalê kalê wan yanî. Yaw min got ya bismam ya kalê min. Ev çîrok çîrok ne dîrok. Wallah elazîm. Wa fil gundê ha hebû. Wallah elazîm. Yani heta çîroka Xecî û Siyamend nebêstin. Nas nakin. Ê normal normal. Yani Ana çîroka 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 mesela Xecî û Siyamend nas nakin. Ferhad û Şîrîn nas nakin. Memûzîn nas nakin. Zanî? Yanî xwendin nas hez nakin ya. Normal. Hez nakin xwendin. Normal li gorî cewê ew tê de, rewşa ew tê de, wed'ê ew tê de anha vay Macid Abdullah dibê صحيح الناس كانت تخاف الاختلاف زمن البعث وان تكون كرديا يعني انت مختلف عن العامة فوبيا الاختلاف وانا اعذرهم ولكن الان لا يوجد عذر يعني يجب على الناس ان تتكلم الكرديه نهاد خليفه والنعم منكم كل الحب والتقدير واحترام لاخواننا الكرد في كل مكان كل نوروز وانتم بخير وانت بخير اخي نهاد ينعاد عليكم وعلينا بالخير والمحبه والسلام ان شاء الله فرموك ماموستا ماموستا ها ما تكافيم بصفحة الدواء القرى جبل أكراد. Tu zanî çi kir? Yaw ala Kurda ra kir û go cejna wa pîroz be. Wallah elazîm. Hevalê me Orhan xebera me da min. Yaw ma çû qura Cebel Ekrad. Ala Kurdan ha ra kir. Binî re binî re sefhê wî niha ala Kurdistan ra kirin. Û dibêjin em Kurd in û nizanim çi yaw min go yaw biştî ev em em ez û wan bi hev ketine. Mana te em serkeftin. Em ê serkevin, em ê serkevin anha Kurdnî, Kurdnî ji cisr şixûr berê jî mişter got. Tewasulê pêwendiyê mir dikin divê em dixwazin Kurdî fêr bibin. Ez jî çawa dikim? Rojê ez yek gotinê du gotinê ez ser messenger ji wan dibêjim ez dibêm êvar baş, êvar te'nî mesa baş, te'nî l-xeyr, êvar baş, mesa l-xeyr. Roj baş, neharuk se'îd. Şev baş, yani bihel me'na. Ew beyanî baş, sibê de baş. Em elimon inşaallah. Yani hinê keman ez sosyal medya. Ekîd mamosta, ekîd. Niha meselen zarokê me bes dayka wê zayê wî ha derkeve nizanî îdî îdî biştî du salek du salek ha zimanî me biaxive. Newanî yew du salek du salek. Niha meselen em li mektebê medresê em dibêjin yew me çend salê zimanê îngilîzî dixwîne? Çend sal? Bist sal. Bist sal. Bist sal. Bist sal dixwîne zimanê îngilîzî. Yew çima em fêr nabin zimanê me? Çira çira? Çira? Yani çima? Ê anha ev banga te, nîdaa te, pirsa te ji Kurdên ji Kurdên zimanê Kurdî nizanin û mixabin ev nîdaa te nagê wan. Yani ma rah yusalun nîdaek ji ber ku fêm nakin. Okey? Ez ez dixwazim dingê min gihê li hemû Kurdistan, hemî cihî û hemî silav dikim û ez dibêjim divê divê ha divê û û dibêjim zimanê Kobanê îkî Divê her kes kurmancî û zanî eslî wî kurmanc û nizanî fêr bibe kurmanc. Baş, eveya te em jê em ê carek din bi zimanê erebî tê vê nîda ê bi zimanê erebî bê ji bo kurdê me li Cebel el Ekrad û Cisr Şixûr ê û Der'a ê kurdî û Hema ê kurdî nizanibin li te gudarî bikin. Ev nîdaa te ji wan re. Lê lê welakin çi nîdaa te Banga te ji me re ye. Kurdê em bi kurdî diaxivin. Ji Efrînê ta Dêrikê, ta Bakurê Kurdistanê, ta Başûrê Kurdistanê, ta Rojhilat. Nîdaa te çi ye ji me re? Tu çi ji me dixwazi? Wek kurdekî ji Cisr Şixûr. Tu çi dixwazi? Ez dixwazim dingê me em, em û wan yek e, yek e. Destê me yek e û di hiviya me Kurdistan rêzgar bikin û em dibêjin ez dixwazim welatê me dibin yek. Wekî wekî dibêje Qazî Mihemed çi dibêje yek di du zaid di du dibin yek na çar yek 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 û em dibin yek. Erê. Belê. Em rastê em dûr e divê welatê Kurdistan bes dilê me li Kurdistan. Kurdistan wekî Osman mamosta Osman li nav berlemenê Tirkî gava ew serokê berlemenê Tirkî gotî Kurdistan li ku ye go li vir e. Dilê me dilê me. Al û Kurdistan û welat û ziman ev ev li dilê min e li dilê min e. Li Cam'ê Laziqiyê hebû keçika ji Cebel Ekrad go hene gotine se'b e yanî em yanî fehm nake bi kurmancî meselen. Çawa tu fehm dike? Bêşî tu zanî kurmancî. Min go bi canê min fehm dike. Ez bi fehm dikim bi canê min canê min. Zanî wallah elazîm. Û heta niha mamosta min hebû li Cezîrî li gundê li gundê Tapkî Dêrîk nêzîkî Dêrîk. Mamosta min e li Qamişlo li Kobanî hevalê min e û selav dikim niha ji gundê Bêr Ereb hevalê min e Mihemed Mistefa ew ji gundê Bêr Ereb Kurmanc Kobanî. Birin birin hevalê me dibe teqrîben hezar heval li cam'a hevalê min e û ez li cam'ê hebûm bi zimanê me biaxivin ne bi erebî biaxivin. Wallah elazîm. Her bijî ji te re. Her bijî ji te re. Û her cejna Newroz yew heta li zencîrê me li girtim ez derkevim û diçim divijîn bi cejna Newroz. Wallah elazîm. Cejna te û a temaşevana hemû Pîroz bû ez maçî çavê te dikim. Gelekî baş tu li mala xwe îro tu li mala xwe Kurdî îro îro erê îro wallahi dilî me şewitê gava gava me diye şehîdê me li gundê Cindirês û silav girim bi dilê şewitî dibêjim. Û rehmê Xuda li wan e û înşallah gorê wan bihişta rengîn dibe înşallah înşallah û lxizî li wil'ar î kolî dar li Efrîn û gava me dî jinek ban dike bi qêrîn û hawar dibêje em dibin bê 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 kes li vir û ji bo çi ye kuştin ji bo çi ye ji bo çi ye yaw pê xwîne sara kuştin yaw sê zaroka ji cibê ji dêre zor hatin wallah elazîm wallah elazîm yanî ewe haz nakevin na xorta cendêres bes ji bo çi ye bes ez kurd im yaxî xwedê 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 xaliqê me kurd in ez çi bikim ez kurd im xwînê me laşî me hiştî me kurd in ez çi bikim ez kurd im û ser bilind im û netirsin. Bes wallah elazîm dilê me şewitê û yaw çiqas îro îro wallah elazîm çiqas digirin. Çiqas girî yaw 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 yaw. Ev çi hal e ev çi hal e. Dijmin dijmin her dijmin e. Dijmin naxwaze yeka te bibe to. Erê erê. Dijminê bavan. Wekî kalê me gotin, wekî kalê me gotin dijminê dijminê bavan nabe dostê lawan. Wellahil azîm. Û rast û dostê bavan nabe dijminê lawan. Ebeden. Û her wekî stranekî kurdê dibêjin kî ne em, kî ne em, em kurd in. Em in rojhilat, em in rojhilat, tev kel û qelat. Ev ne kî ne em zanî zanî dibê. Belê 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 belê. Belê em bin em Kurd in. Ji xwe bavê bavê mamo pîroziya me dikin Newrozê a te jî û Bedî Mamo dibê ez cejna Newrozê li mamoste Mûsa û hemû Kurdan pîroz dikim ji te re jî û Macid Ebdallah dibê heyakallah û barek fîk û Hemûdî Osman dibê Xwedê ji te re razî be. Bavê Mamo ji te re dibêje, dibê Uheyî aslek ya şehm, barekallah cuhûdik. Ev camêr silava li te dikin. Ez jî bi xwe silava te dikim. Em naxwazim ji xwe li te dirêj bikim ji ber ku ez zanim tu anha tu jî li Libnanê yî û cîranê te hene nas dikim karê wan sibe heye em ê vê xelekê dirêj nekin lê welakin. Bat bi îngilîzî û eba bi elmanî xelekek din, heleqak din jî heye em ê derkevin biaxivin bi zimanê erebî. Banga te, nîdaa te gihaşt me. Em kurdê bi zimanê kurdî diaxivin. Cara bê dîsa tê li ser cisr şixûr bi bipeyive biaxive û nîdaa te wê ji kurdên ku bi zimanê erebî diaxivin nîdaek te wê ji wan re hebe, bangek te wê ji wan re hebe. Te ez pirsa Min dîsa ji te belkî tu li ber neket ya deng nehate. Tu li malê. Em li rojhelat, tev birc û kelat, tev bajar û gund, tev zinar û lat. Mamoste, min nikarîbû berdewam bikira ev helbest ji ber ku min gelek jê ezber kiriye, ji ber ku siyaseta Facebook ne baş e. Yanî ana ez bêjim belkî teblîx ji me re were li ser veya. Lê pirsa min ji te, tu Mûsa Osman, di mala di mala xwe de bi zarokê xwe re qiçika re tu bi kurdî diaxivî yan bi erebî? Niha mamoste binî re niha navê zarokê min kurd e kurmanc yanî rojê min roj navê keçikê min roj rojîn navê keçikê min erê. Li ser deşta roj sehl roj di Idlib rast? Rast. Û tu jî û tu bar kurdî dipeyive, kurdî zanin zarok. Ekîd. Bijî ji te re. Ev gelekî baş e. Ji xwe min dixwest ez veya nas bikim. Ser çava, ser çava û ez silav dikim lê hemû gelî Kurd, lê hemû. Û cejna Newroz, cejna agirê û cejna azadiyê. Cejna Cejna, cejna Kawa Hesinkar, cejna aşîtî, cejna biratî. İnşallah. Maçî çavê te dikim spas ji te re. Mala te ava. Ew ez serê te maç dikim. Spas mamoste. Spas em ê carek din dîsa derkevin bi rêdana Xwedê bi izna Xwedê. Allah inşallah inşallah armancî me armancî me çar berçe dibin yek yek wekî wekî gotî Mihemed Qazî Muhemed dibêjî em çar nab dibin çar dibin yek di du zaid di du neb dibin çar yek yek. Her bijî. Her bijî ji te re dilovaniya Xwedê. Qadî Mihemed got çi serdarên Kurd û pekrewanên Kurd û û silav û rêz ji şervanên Kurd li her çar perçên Kurdistanê û dilovaniya Xwedê li çar. Li çar beranê me do çar beran ku li Cindêris ew xistin bi xedr û pîsî ew kuştin, dilovaniya Xwedê li wan be û em bi hêvî ne ku xwîna wan bibe riya azadiyê ji me hemû re. Ev hêviya min e wallah. Wallah ev hêviya min e, ev hêviya min e, ev hêviya min e wallah elazîm. Ekîd wallah. Belê birê me, belê. Di dawî de tu dixwazî tişkî bêje em ê xelekê dayî bikin. Xelas, xelas. Zor spas. Ev gelî temaşevana. Mûsa Usman mamosteyê zimanê erebî bi dawî kiriye. Zor spas Macid. Erê. Zimanê erebî bi dawî kiriye. Yani ustaz luga erebiya ye. Erê, erê. Zimanê erebî ye. Erê. Zimanê kurdî jî xweşik zane. Dîsa zê dubare bikim. Ew ew Kurdê Elhamdülillah. Spas Xwedê. Serçavên Birayê Mistefa û spas li devera divê naqakê. Mamosta. Ka mamosta Elî. Ha. Û Kemal jî spas ji te re. Belê. Erê kalê duhê telefon kir ji Kobanê got walla em dixwazin marifet mesela em dizanin ji gundê xelkê Cisra Şixûr yanî ev fîdyo gelek mufîd e ê xelkê Kobanî, Efrîn, Qamişlo ê hemû Kurdistan. Kemal Kemal pismamê te yî Kemal Osman silava ji me dişîne û dibê ji bo pismamê min jî Mûsa Osman. Ser sera ser çava. Bes bêje wî ev ne nizanî erebî nizanî. Bêje tu wê bêje tu wê bi erebî ez neaxivim erebî. Ew Kemal nizane Kemal bi Kurdî nizane. Ez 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 tu wî bêje wî tu wî bêje wî ev enha ev helqa ne nizanî nizanî erebî. Ê Kemal Kemal bi Kurdî zanî ya na? Na na nizanî. ها كمال تحياتي تحياتي لك كمال انا بلغت تحياتك والحلقه الجايه ان شاء الله مع الاستاذ موسى راح تكون باللغه العربيه من هون للحلقه الجايه راح اعلمه اللغه العربيه هو استاذ لغه عربيه بس ان شاء الله ان شاء الله والله قبا ما تشوم سريكانيه قبا الججنه نوروز يوم ما قال لك مدي مدي قال لك بيركا كرده نزاني عربي بكرمانجي باخذ اري والله قال لك النظام اري بس ما منها هذا بس ما منها هذا حتى خلكي مانا ها الحمايه الجن الجريجس اللي صاوا اللي صاوا حصرا اللي صاوا وسلاف قرمي خلكي مالي حمايه حتى نهاب كرمانجي باخذ حتى نهاب اري اري حتى نهاب من وين بقي نهبدوه ما بقي نهبدوه ان شاء الله ان شاء الله اكيد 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 لحتى انا ام وانت واصل هنا حتى يعني انقطاع ناكي ناش قال لي منه ناش قال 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 لي منه كم... اري حتى عثمان كمال عثمان جعفريني بيجي اشترك كمال وابراهيم مصطفى ابراهيم مصطفى سلافال تتكي سر شافا سر شافا واس سلاف دكم سلاف قرم باشه استاذ موسى از دیسا دوباره بکم وكرر يعني قال لي تماشاوانا ميفاني من فهمتك فهمتك فهمتكم فهمتكم بيجي. Bel mamoste Mûsa Osman ji muhafaza yan parêzgeha Idlib bû ji Erê. gundewarê gundewarê pira Cisra Şuhur. Şuhur pira Şuhur ya Rojhilatê bû ji gundê Erê. ji gundê Selet Zuhurê Erê. bi min re bû û zimanê xwe yê Kurdî diaxive cara bê bi rêdana Xwedê em ê dîsa xelekekê derkevin Di bin navnîşana El Kurd fî Rîf Cisr Şuxûr Şerqî bi zimanê erebî ji bo kes kurdê me yî bi zimanê kurdî nizanibin ji bo gilberkevin fêr bibin û bine bê mamoste Mûsa ji me re dibê çi? Spas mamoste zor spas ji te re. Zor spas. Zor spas ji te re. Zor spas ji te re. Ser sera û ser çava û silav germ ji dilê min. Ser çava. Ser serê min. Bay. Bay. Ser çavê. Bay mamoste bay.